Delta Echo Hotel, drehe in den Querenflugpisten Vorflug. Delta Echo, got my hotel holding point 25, ready to go. Immediate takeoff, the wind south 2 knots. Immediate takeoff for Delta, my hotel. Delta Echo Hotel, drehe in den Querenflugpisten Vorflug. Start voraus, der Wind aus Süden mit 2. Delta Echo Hotel. Takeoff power is set. Engine instruments on the green. Airspeeds arrive. 50. Delta Echo India Papa Mike, 13 Endteil, 60. für Touch and Go. Landerverkehr voraus, der Wind ist still. Thank you. Back, you're up. Danke. Delta Echo Hotel, kurze Rückfrage, das war Landung Nummer 5, korrekt? Ja, das war Landung Nummer 6. Power set, grab some installation and power. Nummer 6 ist richtig. Landing right off. Delta, my hotel now, leaving the circuit, goodbye. Nice flight, bye bye. Bye. Dann für den Info, Delta Echo Mike, Golf Zulu, Abflug bei All Halt 25. Okay, easy. Ja, in Ordnung. Zulu, der Wind aus Süden mit 2.